Ekerombeta, ekerombeta na tianchanda ekerombeta. Torie embaka nakanugaito. Bimono ke yimana ando mwanchumuriri ando sia soturire tukurwa toiranire igaiga segi karogose ase turiti togoite mbaka ngora turi n'umwari mu biro bimono kare usanga bimono abarigereri baitase mwabita okonoko nyango semani chini ke kiro chingako no boroso bumugusia siwegekeire na bibigo cha byaba ikiagara ekyo korende megiro n'ekisori chito mwanegetinge naboko nyana mbiro tutarore asi tali asinjugo tamanya asinge nju ugotinyoria abaibuli batari kunyoria abana na abana batari komanya lakini rende omwari goje muri mwenya na ikibusinti arige porwa sigete asinge nju gitako gento gitige koreka igoso na vera abantu baitu barato tegerera no karato tegerera nonya tuigwetio tegerera kibusira kikarato tegerera ore gusitonyora ikininginiki kiragokonya bimono kigiba yota taragendera mukona turamangana mange ne masikari yakore inyo osobwa mate kwagendera tubate tabuga ngorokuna omugusi kirikire n'abantu abanga yo karo bino nyambane onye gotakete ko kenyora nabo asira mbiyire nsabo ogendere kwe manyina kwegerera ekibusi na rero turaburiye ndabasira kine dictionary y'ekibusi ko chere yatoka rero turate kwe manya madieta makonti ko kabere kibusi na kile dura yo kwano na matera imibayeno chimbara chone bintu binde na boko order through the number on your screen mwago bino twabere to kwa ni nyomo asaba to kwa itire ono rero tete ko bolinga enyomo kare ya bere ya profound was sini kuchise mo chiosi emile tinga ne the community for the community and again the sacred kama sikale na ale chinjira nchira bantu bari kwenye holiday na ko senere bari ko relate ndio masikani aragendera sinyo bito kibiriora teve usene kiyarenge ko ba process kiyaro cyo ko bakanga eche usene ke tukete ke kora kanike basinyomo bakichu ikirenga bandaba muri mo se chimuma chachi amaite nyomo ubuna wateva yo yasikire ya ile nsoni chiyaye na nsoni chiyaye chigekire asimegyo yo omugusi na ende megire yiga yari kubwati kinyome go chigocha kigo chigotimyo montegetinga na kichimoga na mwakore kanisa matukaya mwanyu kachibeta gono gotimyo montegetinga yati migwe getinge amachibonaro ari kubwati boye amachibonaro naro ari kubwati na asabako ikiara bono mwamentira abayi chombene chingiya chiave kaboyiri chire gutwegama nechinase kubwe nyomo enyomo ekero morora abana bare tirecheche tiobora na bate igogwata kumanya echeche nero se sinto tukoroke gosoro arika sumo chionyore bwa mwabumino abana bamino bake bali kurutsino bachino mukonya gutaramu mushya ngesakane sumumura no mwisiki bamanyune acheche necheche naenda bukuigwa bakaka bagujagana ngina nyarebe bari kurangirwa kungu babu na yeta ai damoro ki monto nyarebe tali mosinto monto uzwati monto nyarebe ai musubati nyarebe musubati bobini enyaro keria ondo chimbaka bwate gosori echeche no moisia unyarebe utako bakari igwakire koko oigurenga abagaka bako nyora nanza chinde bako ngiri into bunekyo keko genderera kweguna mwakane ti abana bari echeche bono bari gocha korete esegese ekero ya bure echeche goso esegese eso esegese ekorwe esegese oni ore abiri burabu yale burabu ngai ego kunya ko wase ni yani the situation is growing from worst to worst eninga ningi temoi engoi kera ya de burabu one korwe ngoi ige korete tamuchi abagaka bago ikagu abandi bobo irikiara bone kora kanga
bantu bana bakani mbakariko koigwa bachire mutwe ngoliregete eko betanguche kurwa bono yabire muma emuma ngo chakere goita emuma bono yachakere kuwa goitere by the time we get muma is a long process generations abantu bawumiriye metugatima bono nande baretire gosoni baretire cheche baretire ningani baretire buraku yabire tanguche bono yachire muma bari bone muma nabo gusonsorere tanguche ase sege ne buraburwa ne ninganingi ari nabo abantu babikaranza lakini ekero chitanguche bono bukwe community na concern there is so sanso usonsora ekorwa gwe kobe muma alina mawon amwe mwanso togo wala kila siku mwanso gokora gas bon igonga echeche tera wate sawari ekorwa echeche eso esege ningani korwa echeche Zero sorry aso ningani reningani esege korwa sege yabe ebura buru yabe engoi ya etaguche bono chimuma chema bwata bas all those stages were there asomusi naende abagaka nabandi nanguchirora bali bachiatulira lakini mbali watura direct abona obokumbuli abantu babona batari kunyora mbali watura gento direct yo bakunya kuita chinkwana kuruchinse chinsemo bone bago sibeke nyenga kyabo kwanyora lubako iro moino yume igento gyato nabo kwesaraza ukikero lya bakona kukuona kukolira lakini abana kuina na bali nyuma bali concern babori baba termina abagaka ba caution this and that nabantu bali kwamerera imono amangana ali sango lya matatiri ya hitiri bali uchiya mabiara yonga kyo generations mbako chako kokota usimbako bali kogendera bakora bachukuru bachukuru ucha rero twara kwanira esege iyo obe echeche iye grupo ya basori ngakirukira bakayikira sichimuma n'abantu basaginga amabe among the percussion unabona the youth abantu abakibona bababwate echeche nyingi sana egosori nyingi eyendere yaikiri chitanguchi ichinde umuntu okukanye umuntu noyumusi komino yatiga kunya gukora egosori gwabanyora banyodo umwana ibono yabire tanguchi abagwe bachiko sonkosukorwa na ubira na tona and most homes and families bono inga ebintu bigo itabantu nugo tategerera abagaka nekibusi tuli mugako minuto kunya komurengerera komuhengeria eliete no motura kuengerera ni mwimolio o tebuenerati tete turana tira bisubira singenje to baka keka rumkunyara ko digest singenje ke busitwa kire to akatirenga kintambi bakekora to sangiza bari to inguru echeche paka chimuma onko ibungane ri kara kerengereri Tiato ire brekesini to bakwira na komanyanga ekaro omwiboli osomwana kuna kuengererania kwa giuno mwiboli ukona kuengererania wo exchange magana. What risk are you running on? Doria Embaka Nakanugaito.